Me tub, ua li cas koj thiaj tuaj zaum quaj nyob rau ntawm no? Yog koj tu siab li cas rau txiv, los yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, ua cas koj thiaj li quaj? Muaj dab tsi sim qhia rau koj txiv, seb koj txiv pab puas tau koj me tub. Txiv, txiv, tsis yog, kuv tsis yog tu siab koj, twb yog kuv nco nco niam xwb. Ov los me tub, tsis txhob quaj, so koj lub kua muag, koj niam mus nrhiav seb puas tau hauj lwm ua, thiab koj niam mus khwv nyiaj lawm xwb, es so koj lub kua muag los wb mus lawm hauv tsev os. Txiv, txiv, cas niam mus ntev ua luaj li, puas yog hais tias niam twb tsis hlub wb lawm? Me tub, tsis yog, koj niam mus khwv nyiaj lawm xwb, ob peb hnub koj niam yeej yuav rov qab los. Los hauv tsev no, txiv mam li hais ib zaj dab neeg koj mloog. Ua li os txiv. Nyob rau saum ib tsob ntoo, txawm muaj ib niam txiv noog, nws tseem yug tau ob tug me nyuam. Thaum ntawd tus niam txawm hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, koj nyob ces koj zov wb cov me nyuam kom zoo zoo na. Kuv mus nrhiav kab, nrhiav zaub nrhiav mov coj los rau peb tau cia tau noj, vim rau qhov hais tias yuav txog caij ntuj qhua lawm, ces ntshe ntiaj teb yuav nkig nkuav, ntshe peb yuav nrhiav ub nrhiav no noj yuav nyuaj, ces koj zov wb ob tug me nyuam kom zoo, es kuv mus tsuag tsuag kuv rov qab los xwb, es koj nyob ces saib ob tug me nyuam na. Ces thaum no tus txiv noog thiaj tau teb rau tus niam noog hais tias, Koj niam, koj mus no ces ua zoo saib os, mus no maj maj es mus tsuag tsuag rov qab los na, peb pab txiv tub nyob tos tos, tsam koj mus ntev ntev ces me nyuam tshaib tshaib plab os. Ua li os koj txiv, kuv mam li mus tsuag tsuag kuv rov qab los xwb. Ces thaum no tus niam noog txawm cia li ya mus nrhiav kab, nrhiav zaub nrhiav mov lawm. Ces pab txiv tub thiaj txawm nyob tos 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 ua hnub ua hmo, dhau hnub dhau hmo los tau ntawm plaub tsib hnub, ces cia li tsis pom tus niam noog rov qab los. Ces thaum no ob tug me nyuam thiaj tau noog tus txiv noog hais tias, Txiv, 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 cas tsis pom niam lawm na, niam pais twg los? Ces thaum no tus txiv noog thiaj tau teb rau ob tug me nyuam hais tias, Me tub thiab me ntxhais, koj niam mus nrhiav kab, mus nrhiav zaub nrhiav mov rau peb noj lawm xwb os. Es ua lub siab ntev, tej zaum koj niam yeej yuav rov qab los. Ces thaum no ob tug me nyuam noog thiaj tau noog rau tus txiv noog hais tias, Txiv, txiv, cas niam yuav mus ntev ua luaj li? Ntshe niam mus muaj txiv tshiab lawm pob? Ces thaum no tus txiv thiaj tau teb rau ob tug me nyuam hais tias, Me tub thiab me ntxhais, txhob xav phem phem li neb mas, koj niam tsis yog tus neeg li ntawd. Tej zaum koj niam mus koj niam yeej yuav rov qab los. Es ua lub siab ntev. Ces lawv txawm cia li nyob dhau hnub dhau hmo, ua cas txawm cia li tsis pom nws niam rov qab los li lawm. Ces thaum no tus txiv tu tu siab, tus txiv cia li quaj quaj, nrog rau ob tug me nyuam quaj quaj. Ces tus txiv thiab cov me nyuam lawv thiaj txiav txim siab ya ntawm lub plawv zoov ntawd mus nyob rau puag tim qhov tsua lawm. Ces tus niam noog twb rov qab los txog ntua, los tsaws kiag rau saum tus ceg ntoo, ntes tau ib co kab ya kiag los rau ntawm lub zes, ua cas tsis pom nws pab txiv tub thiab me nyuam tag lawm. Ces thaum no tus niam noog poob siab nthav hais tias ua cas ntshe yuav mus ntev dhau lawm, es ntshe nws pab me nyuam thiab txiv tub ntawd twb tsis nyob ntawd lawm. Ces thaum no tus niam noog thiaj li qw ib suab nrov nrov hais tias, Koj txiv, koj txiv! Los yeej tsis hnov leej twg teb qhov twg tuaj li, tsuas yog tau zaum ntsia cov me nyuam quav noog thiab ntsia lub zes xwb. Ces thaum no tus niam mam li los tu tsuag tsuag lub zes, niam los zaum quaj quaj. Cas tus niam los nyob tos tos dhau hnub dhau hmo, mus lawm ntau hnub ntau hli, lawv yeej tsis pom nws pab txiv tub rov qab los li lawm. Ces thaum no tus niam thiaj li txiav txim siab ya tuaj mus rau nram ib lub pob zeb, thiaj tau mus zaum saum lub pob zeb ntsia ntsia puag nram ib lub pas dej. Ces niaj hnub mus zaum quaj, ces tus Yawm Saub thiaj tau tuaj txog ntua rau ntawm ntawd. Yawm Saub thiaj tau hais rau tus niam noog no hais tias, Ua cas koj thiaj tuaj quaj rau ntawm no me ntxhais? Yog muaj kev nyuaj siab dab tsi, koj sim qhia rau kuv seb kuv pab puas tau koj. Tus niam noog thiaj tau teb rau tus Yawm Saub no hais tias, Twb yog kuv, twb yog kuv, twb yog kuv. Ces teb tsis tau li, tsuas yog quaj quaj kua muag ntws si xwb. Tus Yawm Saub thiaj tau teb noog hais tias, Yog ua cas rau koj? Yog hais tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi no, qhia seb kuv pab puas tau koj. Thaum no tus niam noog thiaj mam li tau hais rau tus Yawm Saub no hais tias, Twb yog kuv mus nrhiav noj lawm, es kuv pab txiv tub, kuv rov qab los txog ces kuv pab txiv tub, pab txiv tub lawv tsis pom tag lawm, xyov lawv mus dua twg tag lawm. Kuv thiaj li tu siab hais tias ntshe kuv mus ntev ntev, ntshe lawv ua cas tas lawm kuv thiaj tuaj quaj nyob rau ntawm no xwb. Ces tus Yawm Saub thiaj tau hais rau hais tias, Koj tsis txhob quaj, so koj lub kua muag rov qab mus nyob tom tsev tos. Ob peb hnub xwb, koj cov txiv tub lawv yeej yuav rov qab los cuag koj. Ua lub siab loj nawb mog. Ces thaum no tus niam noog thiaj so lub kua muag, nws thiaj rov qab los nyob rau tom nws lub tsev tos. Ces nws tos hnub ua hnub ua hmo, dhau hnub dhau hmo los tsis pom los li lawm. Ces muaj ib hnub nws thiaj rov qab ya tuaj mus kiag rau tim tus Yawm Saub. Nws thiaj tuaj hais rau tus Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, ua cas kuv twb nyob tos tau ob peb hnub no yeej tsis pom kuv pab txiv tub rov qab los li, es ntshe lawv twb tu tu siab, lawv twb tsis rov qab los lawm os Yawm Saub, koj puas muaj hau kev pab kuv thiab? Ces thaum no tus Yawm Saub thiaj tau hais rau tus niam noog no hais tias, Tsis txhob quaj, so koj lub kua muag, koj mus ntes ib tug ntses nram lub pas dej ntawd los rau kuv ci noj. Yog koj ntes tau tus ntses los kuv mam li qhia rau koj. Ces thaum no tus niam noog thiaj li ya nplho tuaj mus tsaws ntua rau saum ib tsob ntoo. Tus niam noog niaj hnub niaj hnub niaj hnub nyob zov ntes cov ntses ntawd, ntes npaum li cas los yeej ntes tsis tau li. Tus niam noog thiaj kawg tswv yim, tus niam noog thiaj li tau zaum saum tsob ntoo quaj quaj tu tu siab, tus niam noog thiaj txiav txim siab yuav dai tuag. Ces thaum no tus Yawm Saub thiaj tuaj txog rau nraum ntawd, cas tus Yawm Saub pom tus niam noog tab tom yuav dai tuag. Tus Yawm Saub thiaj hais rau tus niam noog hais tias, Me ntxhais, ua li cas koj yuav muab koj txoj sia txov li koj mas? Koj sim ntsia puag nram ntug dej nrad seb leej twg twb tuaj haus dej nrad tos tos koj lawm. Koj sim ntsia nrad seb mas. Thaum no tus niam noog mam li tig mus ntsia, ua cas twb pom nws pab txiv tub tuaj da da dej, haus dej puag nram ntug dej nrad. Thaum no tus niam noog mam li so lub kua muag, nws mam li ya nplho los mus txog ntua rau nram nws pab txiv tub. Ces thaum no nws pab txiv tub thiab lawv mam li sib khawm sib nwj sib hnia, sib khawm sib puag, sib tuav tes ya rov qab los mus rau tom nws lub zes. Me tub, koj puas paub hais tias zaj dab neeg no nws hais txog dab tsi? Kav tsij so lub kua muag, zaj dab neeg no ces zoo li wb os me tub, so koj lub kua muag txhob quaj.